Ees on ootamas sügav majanduskriis. Energiakulude kokkuhoiuks kasutab Tallinn erinevaid lähenemisi. Kulusid hakatakse vähendama hoonete kütmise ja tänava valgustuse arvelt. Suures plaanis soovib linn vähendada majandamiskulusid mitte vähem kui 10% võrra ning sellega kokku hoida 5-6 miljonit eurot. Kui me räägime kokkuhoiust, siis ühest otsusest on vähe selleks, et süsteemi muuta. Ja kokkuhoiuga tuleb tegeleda pidevalt. On ka tänavavalgustuse osas plaanid, kuidas saaks kokku hoida, aga nii, et see ei tähendaks negatiivset mõju turvalisusele. Tänavavalgustuse kokkuhoiu abil plaanitakse vähendada kulusid 1 miljoni võrra. Paljud tallinlased ei ole ehk märganud, et juba praegu on mõned meetmed kasutusel. Näiteks lülitatakse tänava valgustused õhtul 15 minutit hiljem sisse ja hommikul 15 minutit varem välja. Ees on ootamas ka süsteemsemad kokkuhoiumeetmed, mille kohta saavad linnaasutused vastavad juhendid. Kuidas tagada ruumides adekvaatne temperatuur, vältida ülekütmist, kuidas maandada ja vähendada elektrikulusid nii igapäevaste toimingute käigus kui ka näiteks sentraalselt kas või ventilatsiooni kohandades. Ja eeskätt oleme kokku nendes kohtades, kus töötame täisealised inimesed nagu mina. Küll aga ei saa väga palju kokku hoida haridusasutustes ja sotsiaalasutustes, sest seal peab olema temperatuur optimaalne ja teenused kvaliteetsed, kuid siiski tuleb jälgida, et ei tekiks ülekulu. Tarbimise vähenemist hakatakse jälgima valdkondade kaupa. Teeme vastavad infopäevad ja vastavad koolitused siin asutuste valdkondade lõikes, et üle käia, et kohade sammud, mida vastavad juhendile saaks konkreetne asutus või konkreetsed töötajad enda töös ette võtta ja kindlasti iga hindame mõõdame pärast siis neid tulemusi. Energiakulu kokkuhoiuks on tänavuga jõuluvalgustuste kasutuse aeg lühem ning aastavahetuse ilutulestikust on Tallinn otsustanud loobuda. Selgusid Statistikaameti eelmise aasta rahvaloenduse tulemused, mille järgi elab tervelt 2/3 Eesti rahvastikust nõukogude perioodil ehk 1961. Kuni 1990. Aastani ehitatud elamutes. Kui tavaeluruumi keskmine ehitusaasta on Eestis 1962, siis Tallinnas elatakse kodudes, mis on ehitatud keskmiselt 1969. Aastal. Kui me vaatame, kes elavad kortermajades siis ja vanemates kortermajades, siis need on pigem siis üksi elavad inimesed ja ka üksika ema leibkonnad. Jah, nii-öelda sellistesse suurematesse või uuematesse elamutesse pigem saavad kolida ikkagi need, kellel on siis paremad majanduslikud võimalused. Tallinnas elab korterelamutes valdav osa linlastest ehk 90,5%. Eramajades elab pealinnas väike hulk inimesi, 8,1%. Samas on kogu Eestis võrreldes 2011. Aasta rahvaloendusega kasvanud just eramutes elavate leibkondade osakaal 0,7%. Eramutes elab eelmise aasta seisuga 29,3% Eesti elanikkonnast. Peatunud on ka suur linnastumine. Sellegi poolest Eesti rahvastikust 33% elab Tallinnas, aga jah, me näeme seda liikumist, et pigem siis Tallinna ümbrusesse. Kui me vaatame Tallinna ümber Raevalda, et peale 2016 aastat ehitatud eramutes selgegi kolivad siis just noored pered lastega, et seal on ka see väga tugev trend tuleb välja. See, et inimesed elavad rohkem korterites, mõjutab ka keskmist eluruumi suurust, mis on elaniku kohta Eestis 30,1 ruutmeetrit. Tallinnas on see aga veelgi väiksem, 25,4 ruutmeetrit. Võrreldes viimase rahvaloendusega 2011. Aastal ei ole see number ka muutunud. Siin on väga tugev seos inimese vanusega, et vanuse kasvades ka siis see pind, mis inimesel kasutada on, suureneb. Vahepeal seal kuskil 30. Alguses natukene korraks langeb, siis kui hakatakse lapsi saama, aga siis jälle pensioni ja saabuda, siis ta jälle suureneb. Tallinna puhul muidugi tuleb silmas pidada seda, et rohkem inimesi elab korterites, ehk siis see keskmine eluruumi pind inimese kohta tänu sellele on võib-olla natukene madalam. Rahvaloendus toimus sel korral registri põhiselt, eluruumide info on võetud eluruumide registrist ja kombineeritud on see rahvaloenduse tulemustega. Elurikkuse hoidmine ja suurendamine on üks Tallinna esmaseid prioriteete, seda eriti järgmise aasta Euroopa rohelise pealinna valguses. 2018. Aastast kuulub linn ka pestitsiidi vabade linnade võrgustikku, mis tähendab, et mürkide kasutamine linna haljastuses on viidud miinimumi. Me tegeleme juba väga teadlikult avalikult.
avalike alade kujundamisega, et me püüame leida neid sorte, liike, taimi, mis ei nõuaks pestitsiide. Ja eelkõige on siin ka see, et me rakendame integreeritud taimekaitse põhimõtted. Uuringud on ka näidanud, et need mürgid on väga püsivad pinnases, et sisuliselt kui me täna mürgitame, et siis see võib pinnases kesta 55 aastat, mis on tegelikult paar põlvkonda, sisuliselt me siis mürgitaksime oma laste ja lastelaste elukeskkonda. Mürk kimbub ka meie põhjavette ning lisaks inimestele kahjustavad need ka tolmendajaid ja teisi putukaid. Vaid mõni kuu tagasi toimus Tallinnas tragöödia, kui mitmed mesilaspered hukkusid eramaja omaniku poolse sipelga mürgi vale kasutamise tõttu. Mina kaotasin 10 põhipere ja 7 idupere. On oletust, et keegi nagu midagi trotsitas endal või kasutas kusagil topelt seda sipelga pulbret või tegi veelahust sipelga pulbrega. Kõige tähtsam on, et see, et mõistusega on vaja. Mitte niimoodi, et seal 10 sipelgat ja siis lähen ostan pool kilo seda sipelga pulbrit. Erinevate keemiliste ainete koosmõju ja nende valesti kasutamine ongi tihti süüdi õnnetuste juhtumises. Tänapäeval müügil olevad pestitsiidid üksi on piisavalt kontrollitud, et õige kasutamise puhul sellistesse juhtuda ei saaks. Tallinna järgmine eesmärk ongi teadvustada era- ja pidajatele, kui oluline on keemia õige kasutus ning suunata neid järgjärgult ka pestitsiididest loobuma. Mitte ainult taimekaitsevahendid, mitte ainult biotsiidid, mitte pestitsiidid, vaid kogu keemia on asi, mis valel kasutamisel võib teha põhjustada suuri õnnetusi. Ehk siis selleks, et neid ei juhtuks, peab iga keemilise vahendi kasutamisel järgima täpselt neid juhiseid, mis on antud kaasa tootega. Linnahaljastuses kasutatakse nüüd näiteks umbrohu tõrjeks alternatiivina käsitsi rohimist, mulchi, kuuma vett, bioloogilisi tõrjevahendeid ja ka põletamise tehnikat. Pestitsiidi vabade linnade võrgustikku kuuluvad ka näiteks Madrid ja Lissabon, kes on täielikult loobunud pestitsiidide kasutamisest. Elanike tungival soovil ning kogutud andmete põhjal algab homme 6. oktoobril Tallinnas Lasnamäel teratiseerimine ehk näriliste tõrje, täpsemalt rotitõrje. Ja знаю, что они очень большие. Меня один раз одна укусила. Я вообще слышал, что здесь крысы живут. Ну да, я их видел. Да? Кто тебе об этом рассказал? Ну, я сам видел. Tõrje toimub kolmel alal, Meeliku piirkonnas, Vormsi rohealal ning Paasiku rohealal. Kohas kasuda saab tulevad spetsiaalsed karbid, mida põhimõtteliselt, mille sisse saab tulla int rott ja suurem loom tegelikult ligi ei pääse. Ja isegi kui see kast on ka märgistatud loomulikult, et inimene saaks aru, millega tegemist on, ja isegi kui see peaks tuulega kuidagi ümber minema või veel miskit, siis sealt seest midagi välja ei tohiks kukkuda. Rottitõrjed korraldatakse eeskätt ohutuse tagamiseks. Rotid toituvad prügikastide ümbruses või siis komposti hunnikutes leiduvatest toidujääkidest. Levitavad aga hulgaliselt haigusi. Ka võivad nad inimestel edasi kanda parasiite, kirpe, puuke ning muid ebameeldivaid putukaid. Kui rotid aga satuvad elektrijuhtmeid närima, võivad nad põhjustada isegi tulekahju. Rääkimata sellest, et nakatavad erinevate haigustega ka pere lemmikloomi. No eks rott on tegelikult igal pool, see on ju osa meie loodusest, aga jah, püüame jälgida, et populatsioonik liiga suureks ei läheks ja ei muutuks elanike jaoks ohtlikuks ja häirivaks. Ja tõepoolest praegu oleme kaardis on 3 kohta, kus peab tegema tõrjed. Kes ei teadnud, siis juba mõnda aega on saanud Neitsi tornis tänu taastatud interjöörile meenutada, milline oli õhkond 80-ndate kõige kuumemas Tallinna kohvikus. Just see sama ala puudase mööbel, mis oli Neitsi torni kohvikus 80-ndatel, laiub seal ka täna restaureeritud kujul. Teiste originaalesemete kohviku nõude ja muuselise varumiseks pidasid näituse kunstnikud jahti vanavarakauplustes internetis ja igal pool, kus võimalik. Oluline on aga, et see nõukogu taegse kohviku esemete ja mööbli jaht pole tänaseks ikka veel lõppenud, kuigi näitus ise on valmis saanud. Niimoodi kuidagi oli õnne, et neid samamoodi erinevatest vanavaraladudest ja asjadest hakkas otsides välja tulema. Leidsime ka nii gnoomi kohviku toole kui mündipaari toole.
kui ka Moskva kohviku ühe diivani. Tallinna kohvikutest pärit retromööblit on juba sedavõrd palju kokku krahmatud, et järgmisel aastal eksponeeritakse neid eraldi näitusel Neitsitorni kõrval lühikese jalavärava tornis, kus seni kaua on avatud vabamüürlaste näitus. Uue näituse silmapaistvamaks eksponaadiks kujuneb kahtlemata 70. alguses ehitatud hiiglaslik 3 meetri kõrgune tooliskulptuur. See oli eeskujuks nendele kõrge seljatoega toolidele, mis siia Neitsitorni tehtid ja selle mitmemeetrise tooli me loodame siis ka sinna näitusele üles panna, kuskid Saaremalt tuua ära. Näituse kuraator kurdab aga, et sellest ajast pärit mööbli esemed on väga rasked, kuid seest ei saa jätta tähelepanuta nende kõrget kvaliteeti. Ta võibolla ei ole nii sile kui tänapäevane ja nii võibolla head töövahendriistadega tehtud hööblite, aga ta peab vastu lihtsalt kohva. Nõukogude aegse Tallinna kohviku interjööri näitust saab kaema tulla järgmisel aastal Kiikendi Köki kindlustusmuuseumisse täpsemalt lühikese jalavärava torni.